Moso phuldi. Kisi cha entry, ta ta ta. Three, two, one, action. Hai, dara nung ba khone. He, dara se phaio. Omo aswk sina nangya. Photofot rede. Ani emne se bokhor tapcho da. Rede, khoni rene ito riya nang. Phung kaham jotono, ang kha khaio norok joto kaham kwrwng tongbaina hinwi, hinkhe tabuk phung kwchang jorani nokha bo naithotok wngwi tongkha naila. Hinkhe tabuk ang boro thangwi tong naidi, rang bo twijak, rang twiwi gamsa hwn tirwi. Mwkhang sitra khaiwi, saing saichungno chaktirwi, naitirwi thangwi tongo ang tabuk. Tabuk ang saichung himwi thang tongo, bui khe ano si hinano, tamo juta sopre him, juta paiya da rok se hinwi hinano. Hinkhe ang tabuk Hamari songni nok gana o sok paikha, bongni nogo thangwi tongo, oi ko obo bongni nok kwcharni ta. Hinkhe ang borokni nogo tabuk hapnai, bo tamo khe tong nai naidi. Nangla twi rok tuku paijak sing khna na? Ani akol hwnkhe to je jaga thang ah jaga no ang rokoya khe tongwi se maya. Kisa phano bisna bai ani phikung no ma phwnango. Tei bo uyang room o tamo khai tong nai nai le gana. Oh my, kurti se jong thana. Balle, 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 balle. Ang kha. Ate ke thana hini phaio, bo khai ba. Balle, balle, saba, saba. Boklok twi da? Boklok twi da video khai? No nuhur tong ta. Balle, balle, saba, saba. Amani kurti ani aro yak toro ojom bai do. Abo sabo simi toro. Kok kore? Abo sabo simi tor khano. Ro khai na le. Sanwi tong jago. Ano roi roi sidi. Aputi. O ditiyo ni buma phaila kok se, phailiya kok, phai. Niramis chana nango. Sao thwiman niramis. Mang, ihi khwna. Puja ya ba. Khwna puja hwnwi tini niramis chana. Niramis chai bubar na. Amo no vlog da nai. Ang wasi siya hwnkha. Niramis chana nang. Vlog da nai. Iye, danai. O ama thwi tongkha. Thwi tongkha ta. Tei tamo khaina sa kam Balle, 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 balle. Ang kha tei khe thana hini phai. Okay. Obono twi thai mana de, abo sa, abo sa chungo tono khubio. Dai ri rok se tena tena ma khe. Thaimi ang bo. Chwng tabuk bazar thangnani bagwi ang bongni oro phaijak ta, ang khe nogo habliya direct dukan ni nai phaimani hinkha ba. Bwrwi bo kisa sitraijak ta, mwkhang tamo khe kwlaijak khaiwi. Haikhe no bazar thang phainai. Dukano tongmang tongmang bo bazar thangnani hinwi call khaio hwnkhe ba phaiwi ang mwkhang rok sujakya hinkhe bongni oro phaiwi mwkhang rok simi kisa sui nakha hinkhe tabuk omtwi khaino chwng bazar o thanglainai. Hinkhe tei khwkchwio bo kisa chakrorok khe phulwi nasinai ta kisisa khaiwi bwrwi hamjaya ba. Bo khe tamo wngwi tong naidi ani ukologo. Chwrai rok hai khe hai subui tongo bo hwnkhe. Ano disturb khai tongo bo khai. Bo omo sumang sumang se ani bwkhwnai rogo phwnangwi tam tam khai rwbaikha bwkhwnai rogo ekdom chwrap kha khe twi twi hai wng thangya diba amtwi khe khalai tongo bo. Thet. Ha? Mano. O bwrwi hwnkhe subsini subui takhe bwsa langkha, ani mokolo habrwi se. Tak hwnkhe mokol yoksi yoksi wng tongkha ta. Akono se phu phu subui tongo hwnkhe. Ang bo sa sajok bai langliya. Tabuk hwnkhe chwng paiya kwnwi himwi tonglaio, bongni nokni ongkhorlaikha ta, thang tonglaio bazaro. Bazar thangra. Oh my, oh, lori mani se naikha de. Boro miya oro the program ang. Mungsa kwrwi. Tam tong sa. Borok khele haila, tamo borok. Tabuk hwnkhe Amtolni bridge o sokpaikha. O obo nuhumani hwnkha khe Longtrai pahar ta, o Longtrai wngphuru chwng kamani Longtrai mela wngphuru Amtolni bridge laikha. Chwng tabuk bazar o phai sokpaijak, hwnkha khe swkang tamo paijakno naikwlaigwna. Na berma rok nana tongo. Momo ni bagwi chwng tabuk moida painani bagwi hablaijak dukano, moida painani hwnkhe teibo manwi kwbangma paijaknai tongo. Chini nogo sakini tongo, saki lainai hwnkhe tei hari. Tei borokni nokni bagwi bo mui kwthwng rok nakha, hwnkhe amswk bai se yak rok jaga se chaklailiya chini. Manwi nalaimani mui kwthwng bai, hwnkhe momo ni bagwi bo manwi nakha hwnkhe ba. Ang hwnkhe dukan ni bagwi ei ko najak manwi. Obo ang nungo rok hinwi ta uansuklaidi do, omo dukano phalnani bagwi se. Hwnkha khe ang lubia tin bunda nakha, omo tin bunda o se 90 taka ma rio, kaisa 30 taka ta. Rang mang si tikhlai tong sible. Sibjagwi tong 20 taka bai na. O, o, kono no, o, ayo kinani no, mo da? Taja da. A few moments later. Nono mang pojarwi rikha. Ang khe aram khe him tong bidas kai. Tabuk hwnkhe chwng momo ni bagwi tiyari khai tongo. Ang hwnkhe kwtwi chatwtwi se piyaj khugwi tongo. Naidi piyaj khugwi omo khe tok bahan. Hwnkhe ang khe piyaj khugwi tongo. Yang khe moida sakiwi nakha chwng. Piyaj ni infection. Obo hai wngkha piyaj remani. Dangerous na. Tai helai maliya nwng helai de nini bari. Helai na. Kwbangma kam gopor jak yang kha. A few minutes later. Okay, dara Abir ni team rok borok shooting khaina phaio chini dukano. Dara yang kisa nukjaga de. Gang hwnma nang gang. Dara Abir ni gang rok borok khai. Team rok. Nukjaga de dara. Kisa cha entry, ta ta ta. Oh my God! Wow! Vidya Debbarma, kwtal khuta ani. Ready wngjak bobo. Ani nai mankha. Ani nasio. Ang koita mol khainai ba? Ang koita mol khainai. Hingke niyor ladi ang lanai do. Thik ase. He, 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 doctor. Three. Ai kya? Ai kya? Three, two. Hey. Eight. Three, two, one. Three, two, one. Action! Nwng omo aswk sina nangya. Photopot di dek. Oi, hoi, hoi, hoi. Three, two, one. Ready? Action! Nwng omo aswk sina nangya. Khune, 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 just like. One, action! Nwng omo aswk sina nangya. Photopot di dek. Emne se ani bokhorok ta chujak. Ready? Phungsa baro di galak. Rwi tongo, rwi tongo. क्या? क्या बोला तूने? नहीं, पहले क्या बोला? चल, चल, चलो, जाके इलाज कराओ। Tamni muni mane kai cameraman bo. Muni ya bla. Yang rwi tong, kisa tong rwi. Nangkhe tamni muni rwi tong, rwi tong sai tong sa. Hanta. Nwng kisa mwkhang kosong di ta. Camera nukya le ano. Ready? Second o sari tar soja. Second o sari tar soja. Khone tikhlai nai de. Abo uyang tiang nai. Ara kisa tek. Back take, back take. Ha, ja. Ikula thani bwskango iko. Abono ridi. Abono. Abono chanai. Sorry, sorry. Abono ridi, Prakash no ridi. Lukurok ni bwskango phunugwi tongo. Kera kosom no. Sai dokor bai sai. One. Action. Hai, dara no ba khoni rok chaya bla sa. Dara sana ja. Bo hinjak tei sing thango. Pogwi thango. So, bo finally, mane, keta member, abon jora kisa mistake. Dara hiya khe sao. One, action. Hai, nwng ba khoni rok chaya bla sa. Kisa mwnwijak tei mo. Tei kisa. Kisa mwnwijak. Mwkhang kosom khai. Mwkhang kosom. Pura mwkhang kosom ya, mane. Bo khorang kotor kotor sama bai sija nang jole ta bahai. Three, two, one, action. Hai, dara nwng ba khoni. He, dara se phaio. A few minutes later. Tamo. Tamo. Ei, ei, is, is, is. Kamna danai tamo. Ugly. Ugly. Ei, ugly. La. Ela. Oma. Tamo. Babam khanai. A few moments later. Baban khasa. Om khe tar sikon khasa. Buko omo. Omo. Omo hamoni ma. Khaisi na ongkha. Ang kiting rwmai omo khne da. Ba se khubla na. Omo ta so moso kwbang mari khasa hwnkha. Yoknai. Omo yo. Buma hai thangkha, buma bodo hai. Buma bodo hai rok sibo. Tam wachik wachik oro khai. Kasigwi achugwi mobile bo naitiro bo. Khebo khai tiro da. Ni ama khe duty thangjak. E, ta chimo se phone silent ri tongjak ta, saimya ta. Hingke no. Call yang bo bui khainai tongo, ma bo khaio, hingke ba busy ma khe bo kutukjak kha to. Tabuk hwnkhe chwng apatot omo swnamwi haino chalaigranai. Wngkha tei waisa, tei waisa challenge rok chai phunukgwn hai da. Tei waisa phuru rogo tabuk hwnkhe haino chalaigranai ta. Khaibai mai songwi, wngkha kaka gija tongmani baja khaiwi. Amo phai mai chana khoroksa khe bahansi bangsuka naila. Ih, o kopal ani abo chwrap khe. Abo thepai na di. O kwran da. Sa kiman bo lap se kiriya. Amo phone receive khaijaya kirijagwi ama. O sakani kosom tino thangwi nini, thangwi nini bai nai phaiya di hinwi ri rohorwi se. Kiting kiting khai khai ka. Waya khai khe ayang wayang no oro khai nije bokhorok da kakhai. Chini momo ni bagwi tayari khai tongo bo. Som nangya hinwi tikisa bului tongo. Gomsok hulkang hwnkhe. Ordek ang hulka. Baki tongo. Tamo? Ordek ang hulka. E kain kaitham se hulmani. Motom suka hai. Hachim bahai. Piyaj bahai. Thok suk nai. Tililwng tongkha. Nwng tongkhai. Moso phuldi. Moso si phiyam bo. Ang phulwi nyagana. Ang. Tao khe ang sanai. Ang jogo. Mo pas pai ko, obo se chalai tongkha. Oro tei kisa, oro kisa, oro kisa khe bak bai kha. Bohok se yok tongkha ani khai. Yok si baksing tongkha. Tongsuka. Thole thoka. Abo chutney se moso mamang hwnkhe bai yok kha ta. Moso je tongmani riri bai hwnkhe 10 taka tei haimani. Tei abo pai.